мешаете. Очень. Ну, чуть-чуть есть. Не, вы так вот стойте, так. Всё.